Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Un coro de iglesia fue su entrada formal al mundo de la música, que pronto se convirtió en su forma de vida. Le satisface estar en el escenario, ya sea en el patio de una escuela primaria cercana a su casa o a miles de kilómetros de su ciudad natal. En países donde quizá no entienden su lengua, mas logra conectar mediante la música, un lenguaje universal. Parte de su trayectoria la ha realizado en solitario, componiendo. Muestra de ello son las 35 canciones grabadas por el grupo Bola Suriana, del que es exintegrante y miembro fundador. También es autor de la canción Qué soledad de la película Llamando un ángel, rodada en Guadalajara, Jalisco, y del tema Aquí donde nací, canción principal de la cinta La voz de un sueño, grabada en Michoacán, y musicalizó el audiolibro Cuentos que cuentan los abuelos de mi tierra, sobre leyendas, mitos y relatos de la meseta purépecha, producido por la maestra Cecilia Izarrarás. Sin pretensiones, afirma que lo suyo no es la canción de protesta, sino la canción de propuesta. Él es José Luis López Pedraza y está hoy con nosotros en La Fogata. Recuerdo de aquellos valientes, grandes insurgentes que dio Michoacán. Gracias por acompañarnos en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Le doy la bienvenida una vez más a La Fogata. Y hoy vamos a platicar con un personaje que se encuentra atrás de esa música que nos encanta y que también nos representa. José Luis López Pedraza, bienvenido a La Fogata. Pues qué gusto y qué placer estar por aquí visitándolos en este programa que pues muy especial, ¿no? Especial. Sí, en la ambientación, viendo esta panorámica hermosa de nuestra querida ciudad de Morelia, ¿no? Pero gracias por la invitación, estoy muy contento de estar aquí. Nos encanta tener a personajes como usted que tiene mucho que compartir y que platicar. A mí me gustaría empezar por ese momento en el que dejó, supongo que como la mayoría de los músicos empieza uno tocando covers, pero cuando dijo, yo quiero hacer algo mío. Pues como lo has dicho, ya empieza uno, pues haciendo de todo un poquito cuando vas aprendiendo a tocar la guitarra, ¿no? Yo cuando joven pues estaba en un coro de iglesia, por ejemplo, pues hasta misas cantaba. Entonces ya con los amigos empiezas a llevar las serenatas, los boleros, la canción mexicana. En aquel tiempo, pues bueno, era otra música todavía la que se escuchaba y se cantaba. Yo tuve la fortuna, y así lo digo porque es algo que a mí me sirvió mucho, que me alimentó bastante. Mis hermanos mayores ya andaban en la prepa por allá cuando yo tenía 14, 15 años. Y ellos, pues por el movimiento estudiantil, conseguían mucha música de Latinoamérica. Víctor Jara, Inti Illimani, Mercedes Sosa y tantos otros cantautores, compositores y cantantes que hubo aquí mismo en México, no sé, Oscar Chávez, los folcloristas, etcétera. Entonces todo ese tipo de música llegó a mí. Entonces desde chico, aún cuando luego cantábamos, como te digo, boleros y todo eso, yo siempre empecé a cantar la canción del folclore latinoamericano, la canción social, y eso me gustó y hasta la fecha me gusta, como que fueron mis grandes maestros, todos esos cantautores, todos esos autores. Y había que conseguir la música, como dice, porque no es como ahorita que está YouTube y buscas lo que quieres y ahí lo encuentras, no había ir a SoundCloud. comprar los discos, sí. Los discos o los cartuchos, porque tengo un hermano que desde muy joven se fue a Estados Unidos y él traía los cartuchos, es famoso. Obviamente tuvo que traer también el aparato. Sí, pero por ejemplo, por él conocí a Serrat.
Sí, de muy joven yo, a Serrat y los cantautores españoles también, que también son otro asunto muy, pues que fue un gran ejemplo para mí, ¿no? A mí me gustó siempre hacer la música tradicional mexicana, el folclore latinoamericano. Hicimos algunos grupos cuando jóvenes. Ya después que decidí dedicarme más a esto, pues caí a las peñas, ¿no? Aquí en Morelia en ese tiempo había peñas, lo que ahora ya adolecemos en nuestra querida ciudad de Morelia, pues un lugar que se respire ese ambiente cultural, poético. Cuando llegué a una de estas peñas muy emblemática, conocí bastantes músicos que ya estaban enrolados en todo este ambiente y fue otro impulso muy grande porque entonces ya empecé yo a tocar todo eso de una forma más profesional, ¿sí? Entonces, pues ya empecé a conocer también algunos compositores, algunos intérpretes de la música purépecha, el dueto Sacán, por ejemplo. Entonces, gente que a mí me alimentó mucho. Yo soy músico autodidacta, ¿sí? Yo no estudié. Cuando quise estudiar en el conservatorio no pude pagarlo, ¿sí? Sí entré, pero no pude continuar. Sigue siendo una carrera, pues, un poco elitista, ¿no? Por los costos. Pues está también Bellas Artes, ¿no? Y hay opciones. La cosa es también, pues tiene uno que buscar. Pero bueno, yo me fui por la libre, me fui conociendo gente, estuvimos saliendo al interior del estado y pues el folclore tradicional, la música tradicional de Michoacán es algo que me ha gustado mucho y en lo que he incursionado, en los ritmos tradicionales de la música purépecha, por ejemplo, pues son muy especiales, son únicos en el mundo simplemente, la música de la tierra caliente, ¿sí? Entonces te vas nutriendo de todo eso y aparte, pues volteas a ver tu entorno, lo que pasa a tu alrededor socialmente, ¿no? Y entonces todo lo que es la situación, lo que se vive, la problemática, todo lo que acontece socialmente. Y aparte, pues la música pues es uno de los vehículos más directos para decir cosas. Entonces, el que lo trae, lo trae, ¿no? Me surgió la necesidad en cierto momento, ya cuando estaba con el grupo Bola Suriana. El grupo Bola Suriana nació en el 89, ¿sí? Y varios años todavía estuve con ellos interpretando música de aquí y de allá, ¿no? Pero ya llegó un momento en que, pues, ¿no? Surgió la necesidad de dar tu propia versión, ¿no? Como que ya había ciertos elementos que te sustentaban para poder decir, bueno, yo puedo hacer algo, ¿no? Y es cosa de, como me dijo uno de mis grandes maestros, Guillermo Velázquez, dice, no, mira, José Luis, dice, tienes que vencer tus propios demonios. Porque una vez le dije, ¿qué te parece esta canción? Dice, pues a mí me parece bien, pero no importa lo que me parezca a mí. Lo que importa es lo que te parece a ti. Si tú la sientes, si tú crees en ella, suéltala, dices, como una paloma, suéltala a volar, porque ya está lista. Ya, si a ti te satisface, ya suéltala. Que a uno le guste, a otro no, eso es lo que menos importa. Y sí, empieza uno, sigues intentando otra cosa. Yo, por ejemplo, no he tenido una línea bien definida en cuanto a composición. Me gusta mucho la música tradicional, pero pues también hago canciones de todo tipo de ritmos y formas, ¿no? Pero siempre buscando la temática social, que ya sea ecología, que ya sea migración, educación, tradición, tantas cosas de que hay que hablar, que yo creo que ese es el compromiso que debemos tener como compositores, como cantautores, decir algo. Y a través de la música pues llega más bonito. Sí, ¿no? Y de todo esto vamos a platicar en esta fogata, que de verdad le agradezco mucho que haya aceptado la invitación y que pues queremos compartir con todos los que nos siguen a través de la televisión, pero también en las redes sociales y plataformas del sistema como YouTube, Facebook y Twitter. Déjenos ahí sus comentarios, ¿qué más quiere saber de este gran compositor José Luis López Pedraza, moreliano? Y con él vamos a seguir platicando después de esta pausa. Quédese, por favor.
Gracias por continuar con nosotros aquí en La Fogata. Estamos platicando con el compositor, cantautor José Luis López Pedraza. Platíqueme, ¿se acuerda de cuál fue su primera canción, lo primero que compuso? Ay. Sí, bueno, hice algunas canciones que nunca salieron al aire, ¿no? Nunca las echó a volar. Sí. Alguna canción de alguna noviecita y cositas así muy sencillitas, ¿no? Pero bueno, ya cuando hice algo, yo me acuerdo de una canción, por decir que fue la primera que grabamos con Bola Suriana y que cantamos con Bola Suriana. Esta es una canción muy fraternal, ¿no? Una invitación a la fraternidad justamente, a la paz. Uno pues es soñador, las utopías ahí anda uno tras de ellas y todo este asunto, pero justamente de eso es lo que, pues es lo donde se forjan los grandes cambios, ¿no? Yo siempre he creído que no hay sueños imposibles y el ser humano pues tiene las dos partes, pero siempre hay que apostarle a la positiva, porque pues a eso venimos. Yo creo que estamos aquí para eso, para aprender justamente eso y que haya cierta evolución. No sé qué siga ni a dónde, pero sí estoy convencido de que tienen que venir a aprender a convivir en este mundo, no solo entre los seres humanos, sino con la misma naturaleza, con la tierra, que es para mí es la gran universidad, ¿no? La tierra. O sea, aquí estamos llenos de cemento, pero abajo del cemento está la vida, ¿sí? Y donde no hay cemento, pues con más razón. Entonces esa canción se llama Ya es tiempo. Ya es tiempo, y es una canción que hice no con un ritmo tradicional mexicano, es más bien como un huayno de allá de Sudamérica. Y así se llama Ya es tiempo, pero es una invitación, ¿no? A voltear a ver pues la necesidad que tiene el ser humano de vivir en paz. Y en paz consigo mismo y en paz con todo lo que le rodea. ¿Cuántos años tenía, maestro, cuando fue cofundador de La Bola Suriana? ¿Se imaginaban pues el éxito que podrían lograr? Creo que es uno de los grupos más emblemáticos, ¿no?, de Michoacán. Ya La Bola Suriana, ya estamos hablando de 32 años, ¿sí? Desde el 89, y ando ya con este siglo, no, desde el 89, entonces pues yo tenía 21 años, más o menos. Yo siempre he pensado que hay que ser parte de proyectos. Yo veo muchos músicos, colegas, que son excelentes músicos, pero son muy inquietos, luego andan aquí y allá, y así se la puede uno pasar toda la vida, ¿no? Con La Bola Suriana, cuando surgió, con mi querido Pollo, Rolando López, él y yo ya tocábamos, ya teníamos un trío que se llamaba Los Guitarreros. Bueno, los guitarreros ya existían, ellos me invitaron, pero ahí en la peña donde tocábamos teníamos otro grupo que se llamaba Guitarra Vieja. Éramos puros guitarristas y yo cantaba con otro compañero, pero llegó un momento que tuvimos una invitación para ir a Suecia, ¿sí? Y bueno, va de paso esto, porque justamente el amigo promotor cultural que nos invitó y que hizo posible que fuéramos a conocer, y que hasta la fecha La Bola Suriana sigue yendo a esas tierras nórdicas. Yo llegué a ir 8 veces, ellos siguen yendo. Me refiero a Alan Islas, que recién falleció, ¿sí? Y un abrazo pues para él, para su familia, donde quiera que esté. Pero él fue muy importante en ese entonces, ¿no? Y nos fuimos y dijimos, pues no vamos a ir con 3 guitarritas, ¿no? Pues vamos mejor a hacer algo más representativo, y ya fue que pensamos en hacer un grupo. Ya invitamos a mi compadrito Alejandro Castro, el Güero, a Marco Antonio Sánchez en ese entonces. Pues así fue que nació La Bola Suriana, y bueno, pues hay una historia muy grande con ellos, ¿no? Maravillosa, muy, muy bonita. Para mí fue una gran escuela La Bola Suriana, y fue un gran campo donde sembrar, ¿no? Sobre todo.
pero es estar en escuelas de todos los grados, desde jardín de niños hasta profesional, y eso ha sido muy, muy importante para nosotros en nuestra formación, ¿no? Y en nuestro trabajo, como darle sustento realmente a lo que hacemos, ¿no? Y valor. Cuando decide usted, ya se acabó mi etapa con la bola suriana, quiero seguir por mi lado? Pues es que se dio justamente, ¿no? Se dieron las cosas porque en ese entonces, pues yo ya había conocido a Rocío Vega, que es mi esposa, y entonces, pues todavía duré, cuando yo me casé con Rocío, todavía duré varios años con la bola suriana, pero llegó un momento en que, pues, yo llegaba y ella se iba, y con otros músicos, que era lo peor. Entonces decidimos de que, bueno, pues nos dedicamos a esto, no haces tú una música extraña a la que yo hago, no, es realmente va por el mismo camino, ¿no? Por el mismo sendero. Entonces, pues decidimos, se fue dando, ¿no? Ya yo de repente les pedía permiso a los compañeros para irme con ella. Alguna vez que nos invitaron a España, pues ya nos fuimos, ¿no? Y luego ya que a otro lado, hasta que pues también yo no podía estar de alguna manera descuidando acá, ¿no? Había que ser responsables también. Pero bueno, se dio esto con Rocío y decidimos mejor echarle todos los kilos al proyecto Rocío Vega, ¿sí? Y eso nos funcionó bastante bien porque, pues bueno, Rocío, digamos, en la actualidad es mi principal intérprete, ¿no? La principal intérprete de mis canciones, porque aparte muchas de ellas las hacemos juntas. Ella me dice, pues es que hay que escribir sobre esto. Yo, pues ahí te va, ya la compongo, la hago, la presento y ya ya me dice, me gusta esto, o me gustaría que llevara también esto, ¿no? Entonces, pues así también vamos haciendo todo esto, pero sí llegó un momento que se tuvo que decidir, ¿no? Para mí sí fue difícil porque la bola suriana es uno de mis proyectos que yo he querido mucho, que lo sigo queriendo a todos ellos y sigo celebrando que la bola suriana siga adelante y siga actuando. Porque también interpretan sus temas. Sí, todavía cantan algunas de mis canciones. Y eso me da mucho gusto, ¿no? Entonces, hemos hecho todavía reciente, hace algunos meses, algún trabajo con ellos, con el sindicato de la Universidad Michoacana, que por ahí somos compañeros, en difusión cultural. Pues ellos saben que hay esa amistad, hay esa relación que nunca se va a romper. Yo, como les he dicho, la bola suriana es parte mía y se la será siempre. Yo les deseo que siga por muchos años bola suriana. Habiendo tanto dinamismo en la música aquí en Michoacán, en Morelia en particular, ¿alguna teoría de por qué han desaparecido estos espacios, ¿no? Como las peñas, el Colibrí, el León de Mecenas? ¿Por qué si hay tanto creador y tanto público? Gran parte tiene que ver con el comercialismo musical, ¿no? O sea, las nuevas generaciones van creciendo ya con otra música que son los bombardeos de los medios de comunicación, la televisión, la radio, etc. Entonces van haciendo otros públicos. Ahorita todavía hay público para esa música y nosotros, pues ya ves, con la bola suriana tuvimos nuestra peña, que fue un éxito. Además que como buenos músicos, malos administradores. Yo siempre digo que no ganamos, pero cómo nos divertimos. Fue una época muy bonita. Y las otras peñas, pues siempre también, yo creo que se debieron a circunstancias, no tanto de que no hayan tenido gente, porque siempre hubo gente y la hay todavía. Nosotros nos dicen luego, bueno, ¿y algún lugar así donde? Digo, no, pues hay algunos bares donde hay algunos trovadores conocidos que son muy buenos, pero no es tanto el lugar. Con Rocío hemos pensado que si tuviéramos las posibilidades económicas, tendríamos un lugar así casi por gusto nada más, no tanto por negocio, sino por gusto, porque es necesario además. Entonces, mi teoría es que, bueno, aparte, pues
quieras que no, pasa el tiempo y se cansa la gente también, ¿no? Porque son negocios también esclavizantes. Pero yo creo que ha tenido mucho que ver con el cambio de gustos musicales que ha impuesto pues la gran tienda de la música, ¿no? Claro, pues el sonsonete, diría mi mamá, ¿no? Que se repite muchas veces. Las bandas y toda esta avalancha del cambio de bandas, ¿no? Porque la banda a mí me encanta, pero la banda tradicional. La banda de ahora, pues es mis respetos, pero no, a mí no me dice nada, ¿no? Al contrario, me dice cosas que no me agradan. ¿Se puede competir en el mercado actual con todas estas? Pues sí, pues son más campañas de mercadotecnia que quizás el producto en sí, ¿no? Sí se puede competir, pero pues para todo se necesita dinero, ¿sí? Se necesita dinero. Yo creo que habría que trabajar mucho en eso y tendría que haber no solamente interés particular, sino también de los gobiernos, ¿sí? ¿Por qué? Porque yo creo que los gobiernos se deben de preocupar también por qué alimenta a su pueblo, ¿no? Y el asunto artístico es un alimento primordial para el desarrollo de los pueblos, de las gentes, de las sociedades. Entonces, desafortunadamente el orden mundial manda, sí, y no lo podemos evitar, aunque aquí en México se esté intentando un cambio, pero el orden mundial, las transnacionales siguen dictando lo que se hace y se deja de hacer, y en el mercado musical pues no se diga, ¿no? Es atiborrante, o sea, las radiodifusoras comerciales pues a eso se dedican, ¿no? Y no van a decir, no, pues no, claro, pues tienen que vender y eso lo entendemos, pero pues por otro lado, se tendría que haber una regulación pues de lo que queremos que el pueblo escuche, de cómo alimenta su mente, su conciencia, ¿no? Afortunadamente tenemos espacios como el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, que dicho sea de paso, muchas felicidades por esos 38 años. Yo desde que empezó he estado aquí, la primera vez vine con mi hermano, éramos amateurs todavía, y vine y estuvimos en un programa. Estos espacios son bien importantes para las sociedades. Por eso celebro yo que siga el Sistema Michoacano y que se le esté dando pues empuje. Y sobre todo pues para que sea un medio de comunicación de lo que pasa en nuestro estado, con nuestras culturas, con nuestros pueblos, con las fiestas de los pueblos, ¿sí? Los creadores de los lugares de origen. Y buscando también estos canales, ¿no? Por ejemplo, las plataformas, las redes sociales para difundir lo que aquí se hace y que puedan estar pues en esos lugares donde a los que ahorita la gente, las personas buscan su música, buscan sus videos, buscan identificarse y que ver. Pues casi 40 años entonces viviendo de la utopía y de la música y las composiciones. Astrid, porque no hay de otra, o sea, no hay otras aspiraciones más que aportar, más que tratar de poner un granito de arena, ¿no? Claro. Entonces, a mí es lo que me mueve, ¿sí? Afortunadamente, bien o mal, yo digo que bien, he podido vivir de la música también. Vivo para la música, pero también vivo de ella. Sí. Muy importante porque no todos los creadores tienen esa oportunidad, ¿no? En nuestro México actual a veces o no a veces, muchas veces es difícil vivir del arte y de lo que es una pasión para muchos. Tenemos que ir a una pausa, pero estamos platicando con el compositor José Luis López Pedraza aquí en La Fogata. Recuerde que puede ver también esta entrevista en las redes sociales, en YouTube del Sistema Michoacano. Ahí podrá repetírsela y tomarse un cafecito con nosotros. Regresamos.
Muchas gracias por continuar con nosotros en la radio y la televisión pública de Michoacán, aquí platicando en La Fogata. Y parte de su repertorio, maestro, tiene que ver con la historia. ¿Cómo se interesa usted por la historia de México? Esa es una parte que me encanta. Justo en estos días di un concierto en el Teatro José Rubén Romero, un espacio además que está cumpliendo 60 años ya. Y pues es un lugar emblemático de la Universidad Michoacana. Yo tengo trabajando para la universidad en difusión cultural desde hace ya 30 años, ¿sí? Aunque no estudié en la universidad, estudié un semestre. Pero yo soy nicolaite, ¿sí? Siempre he trabajado mucho para toda la comunidad educativa de la universidad y hasta la fecha. Entonces, pues, celebrando estos 60 años y como homenaje también a ese, pues, gran poeta diplomático michoacano, pero bueno, llegó a grandes alturas a nivel nacional, Rubén Romero, y también pues le compuse una canción. Retomé ese trabajo, esa grabación que presentamos hace 12 años, cuando el centenario de la independencia y el bicentenario de la independencia y centenario de la revolución. Tuvimos la oportunidad de grabar dos discos, uno que se llamó La Mujer de mi País, que grabó Rocío, con algunas canciones retomadas del cancionero mexicano, y 10 canciones mías de personajes femeninos de la independencia y de la revolución. Y yo presenté en ese mismo paquete el disco México canta su historia, también con personajes históricos del tiempo de la independencia y de la reforma y de la revolución. Entonces, fue un trabajo que salió en esos dos discos. Ahora que me invitaron para este concierto en el Teatro Rubén Romero, pues fue aprovechando que todavía es septiembre y toda esta época donde recordamos pues a todos esos personajes, retomé ese repertorio que me gusta mucho. A mí me gustó mucho cómo quedó y sigo haciendo trabajos sobre personajes, ¿no? Es algo que me apasiona. Juárez, Zapata. Sí, no, pues Melchor Ocampo, simplemente. La misma conspiración de Valladolid. Ya se habla de la independencia, pero ¿qué estuvo atrás de, no? Entonces es bien interesante recordar todo esto, que tú sabes, la historia, de repente salen investigaciones y ya te cambiaron un asunto, pero bueno, es parte de. Entonces, es bien bonito, a mí me ha gustado mucho. Yo creo que pude haber sido un buen historiador, nada más que pues la música me jaló y estoy acá. Así es que pues yo doy mi versión de lo que he leído de historia, como lo dijo Carlos Errejón Peredo, un gran historiador aquí michoacano, que me hizo favor de poner un comentario ahí en el disco. Dice, bueno, esta es una versión de gente del pueblo, ¿no? De un artista, no de un historiador. Y ya, bueno, eso está bien. Ahí nos salva un poco cualquier fe de ratas, Y bueno, seguimos haciendo cosas al respecto. Fíjate que ahorita estamos haciendo algo respecto a la intervención, pero lo que tuvo que ver con Michoacán, sí, con el general Riva Palacio, Arteaga, y ese momento tan importante que culminó en el canje de prisioneros aquí en Acuitzio, ¿sí? Entonces, junto con el maestro Arturo Villaseñor, que es el presidente de cronistas, de la Asociación de Cronistas de Michoacán, que es justamente el de Acuitzio, se está haciendo este trabajo con todo unos escritos que él ha hecho de sus investigaciones, y de ahí estamos sacando también pues una canción, ¿no? O sea, musicalizando también todos esos hechos, y bueno, pues es algo que se está haciendo, que en su momento pues ya los estaremos invitando para ver este trabajo que a mí se me hace bien importante.
Y que Michoacán tiene pues mucha tela de dónde cortar, Sí, ¿no? Cada sí, rincón tiene su historia y tiene sus héroes y villanos, porque sí, también nos te vas gustan. caminando por el cerro, de repente te encuentras güeros ahí de ojos azules. Y diga, pues, ¿qué pasó aquí? No, pues es que hay que ir a la historia, ¿no? Toda esa gente, ese ejército conformado por belgas, austriacos, franceses, pues aquí anduvieron rondando y aquí anduvieron dando lata, defendiendo el imperialismo de Maximiliano, porque para eso vinieron. Entonces, pues bueno, afortunadamente la República siguió a pesar de tantas contras e intereses, no solo de los conservadores, sino de la Iglesia, que bueno, es lo mismo, el poder eclesiástico. En ese entonces, que pues al fin y al cabo fueron los que financiaron todo eso y los que hicieron los trámites para que llegara Maximiliano y en representación pues de Napoleón. Iban abriendo camino, Sí, sí, ¿no? sí. Y bueno, pues querían regresar a la monarquía de alguna manera, pero pues no, la república es algo más democrático, es lo que tenemos ahora, y pues gracias a toda esta gente que luchó, que con sus ideas como las de Melchor Ocampo, por ejemplo, uno de los grandes pensadores. Siendo pues el referente también de muchos políticos actuales, ¿no? Sí, es Melchor Ocampo, es como una semilla que sigue dando frutos, ¿no? Y por eso es tan emblemático para nuestra Universidad Michoacana también. Y además de los temas que son muy importantes en su obra, pues los géneros, los ritmos, que sigue explorando, ¿qué le gusta más? Pues la música, ahorita yo estoy terminando una beca, ya es la tercera vez que me da este programa de músicos tradicionales mexicanos. Es una beca a nivel nacional que ya he tenido 3 veces. No sé si vayan a darme otra más adelante, ojalá que sí. Pero este trabajo, por ejemplo, que estoy haciendo es sobre composición. Son 2 años. El primer año trabajé sobre música tradicional de Michoacán, ¿no? Música, sonecitos purépechas, abajeños, música de tierra caliente, pero con temas que tienen que ver con medio ambiente. El segundo año es la misma temática, pero ya a nivel nacional, ¿sí? Entonces, con ritmos de algunos lugares de nuestro país y también con la problemática que se vive pues, a nivel nacional en cuanto a medio ambiente, el cuidado del medio ambiente y ecología. Entonces, a mí se me hace muy importante, muy urgente todo este tipo de trabajos que se tiene que llevar a las escuelas, hay que concientizar a los jóvenes, a los niños, a los maestros, porque luego de repente también los maestros en muchos lugares traen no sé de dónde sacan tantas cosas, pero hay otros que sí tienen mucha conciencia, sí, ya tienen la idea, pues, pero de eso pasa y no me da pena decirlo porque es algo real y es algo en lo que tenemos que poner atención. ¿En qué les llevamos a los niños y a los jóvenes? ¿Cómo los ayudamos a conducirse? ¿No? Ya lo decía usted. Es una gran responsabilidad. Tiene mucho tiempo trabajando con niños en las escuelas, con los jóvenes en la universidad. ¿Cómo hacerlos receptivos a estos mensajes? ¿Cómo los trabajan? Es que fíjate que el problema, el asunto es que no lo conocen, o sea, no conocen la música tradicional. Nosotros con Rocío, con la Bola Suriana todo el tiempo que estuve con ellos, ahora con Rocío, que trabajamos ya más de 10 años en nuestro proyecto, vamos a las escuelas y les encanta a los niños. O sea, aparte, bueno, Rocío tiene su pegue en todos lados, ¿no? Su figura atrae mucho, ¿sí? Entonces, terminamos, pero eso pasaba también con la Bola Suriana, terminábamos un concierto y no importaba la edad, hacían fila los niños para darle su autógrafo y nosotros con gusto se los dábamos, ¿no? Porque se nos hacía muy curioso de que les gustara lo que llevaba. Y Rocío pues le pasa lo mismo, también terminamos de tocar y a dar autógrafos. Entonces, no es cierto, alguna vez fuimos a alguna escuela, oiga, pero ¿qué van a tocar? No, pues esto, y a ver si les gusta a los niños. ¿Por qué? No, pues es que ya ellos escuchan otra cosa. Pues, venimos a que escuchen esto, ¿no?
y se lo demostramos. Se hizo la presentación, tocamos y terminando, sí, no falta quien ni siquiera nos fumó, ¿no? Pero la gran mayoría estaba muy contenta y nosotros pues somos de la filosofía, de la idea de que si es uno el que te pone atención y se va bien contento, ya con eso cumpliste, ¿no? Ahora fuimos no hace mucho a tocar a la feria de Santa Clara del Cobre. Y bueno, pues antes que nosotros, con Rocío y el grupo Mezcal, estuvo una orquestita de niños, ¿sí? Y lleva su maestro, un joven también, 20 y tantos años, jovencito. Lo vi y se me hizo medio conocido, pero así de esas. Y ya después se acerca, maestro, ¿cómo está? No, pues yo bien. Ah, no, es que yo lo conozco, quién sabe qué. Y ya no se pudo platicar más, pero ya cuando estuvo en el concierto, hizo la presentación y hizo esa alusión de que en algún tiempo, donde él estaba chiquito en su escuela, fue la bola suriana y cantaron, y de ahí a él le salió el gusto por la música, y de allí se animó y siguió y siguió y siguió, y ahora él era el maestro de esos niños con situación difícil, ¿no? O sea, no sé si era alguna casa especial para atención a jóvenes, pero fue muy, muy bonito saber de que en algún lado dejas tú pues una llama, ¿no? O siembras una semilla, no sé cómo llamarle, pero es bonito. Nos ha tocado ciertas similitudes de casos al respecto, ¿no? Entonces dices, bueno, pues en la medida de lo que hemos podido hacer, se ha hecho algo. Claro. ¿Se vio en algún momento haciendo otra cosa? Cuando era niño yo soñaba con ser futbolista. De futbolista y compositor ahí. Pero bueno, yo creo que futbolista todos queremos ser en algún tiempo. Y no, yo realmente la música ha sido lo que me ha gustado. Ha sido pues mi vida, ¿no? Y no me imagino haciendo, a lo mejor sí sentado haciendo poemas o cosas así. Porque mire, ya pues sembrando esta semilla como un maestro, ¿no? Como alguien que inculca, que es inspiración para los jóvenes, como historiador también investigando para hacer sus temas, y bueno, también hasta poeta con todas estas composiciones, así que había mucho por hacer. Sí, sigue habiendo mucho por hacer. Yo creo que nunca es suficiente, más en este quehacer. Entonces, como te dije, o sea, la humanidad, la historia se repite cada vez, entonces hay que estar sobre lo mismo siempre. Hay que estar dándole vueltas a la misma tortilla. Pues bueno, estamos aquí platicando con el compositor moreliano José Luis López Pedraza, quien tiene muchas utopías, muchos sueños por cumplir todavía, y nosotros tenemos que ir a una pausa, pero regresamos con más, maestro, aquí a través del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Volvemos. Seguimos en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión y a través de las redes sociales, donde nos encuentra como Sistema Michoacano, platicando con el compositor José Luis López Pedraza, quien nos ha dicho que es un soñador, que cree en las utopías. ¿Cuál es la utopía para Michoacán? ¿Qué podríamos hacer para hacer de este estado algo mejor? Híjole, pues regular muchas cosas, sí. Sí. Michoacán es de los estados más ricos en todos los aspectos, ¿sí? Aquí encuentras microclimas de todos, ¿sí? Te vas además tenemos una costa tan grande y tan bella que afortunadamente no ha sido explotada con el asunto turístico a gran escala, ¿no?
puedes ir y apreciar toda esa extensión de mar, de playas. Te vas a la sierra, a la parte sur del municipio de Morelia, Ciudad Hidalgo, todo eso, y todavía encuentras unos bosques hermosos, ¿sí? Pero eso se está recorriendo cada vez. Entonces yo creo que hay que regular situaciones bien importantes, aunque está dicho en la ley y todo eso, pero no se hace, ¿sí? El cambio de uso de suelo. Entonces yo creo que lo que tenemos que hacer son campañas muy, muy fuertes, muy grandes, para que se haga lo que se tiene que hacer, para conservar todo esto. Conservar nuestra naturaleza es primordial. Conservar nuestras tradiciones también es primordial. Todos los saberes de los pueblos tradicionales indígenas, si volteamos a ver todo lo que ellos saben y vamos y aprendemos un poquito de ellos, se pueden salvar muchas cosas. Y está ligado con la cuestión de la naturaleza, la tradición y la naturaleza. Es lo mismo. Vamos a los pueblos tradicionales, tienen sus fiestas, pero ¿qué es lo que pasa? Que ves un basurero por todos lados, ¿no? ¿Pero por qué? Uno se pregunta por qué. Pues porque así viene la tradición desde antes. Más que antes no había platos de unicel ni de plástico. Antes todo se degradaba, era parte de... Entonces por eso pues lo reintegraban tan fácil, ¿no? Entonces son cosas que se tienen que manejar también, digo, por citarte algún ejemplo. Yo para mí, pues, es trabajar con medios como ustedes, con las secretarías de educación, las secretarías de cultura, turismo, que realmente hagan su función. Yo pienso que de repente andan desviados por otro lado y no hay un objetivo real, ¿no? ¿Por qué no trabajar el turismo cultural? ¿Sí? Habiendo tanta cultura en Morelia, en todo el estado, tanta naturaleza, de repente como que queremos magnificar el asunto. Hacer un espectáculo y ponerle luces. Exacto. Sí, digo, por no citar casos así para no herir susceptibilidades específicos. Pero yo creo que tenemos mucho, lo que tenemos que hacer es darnos cuenta bien de lo que somos y de todo lo que tenemos, y no solo la gente común, sino especialmente pues nuestros representantes, porque pues son quienes tienen el poder realmente de hacer cambios. O sea, cada uno lo podemos hacer, pero es importante que ellos pongan el ejemplo. Entonces, yo siempre, no me gusta hablar de política, pero siempre deseo que quien llegue al gobierno, pues se le ilumine y tenga realmente el interés, que es el interés que persigue el pueblo al llevar a alguien a representarnos, ¿no? Y que es el bien de todos. Yo creo que tenemos grandes ejemplos en la historia y ahorita mismo de gente que está haciendo bien las cosas. No quiero hablar de nadie en especial, pero yo creo que hay bastantes ejemplos que seguir de honestidad, de trabajo. Y yo sí, desde esta plataforma, yo sí les pido, les exijo, es más, que volteen a ver las necesidades reales. Sí, y que si están ahí, pues hay que fajarse y hay que exigir que se sigan las reglas, ¿no? Aquí cada quien ha hecho lo que ha querido cuando hay dinero, ¿sí? Y de repente nos vamos a la sierra y ya de repente donde había un bosque, pues ya está el aguacatal, ¿sí? Entonces, pues no se vale, no debe ser eso. Yo creo que si todos ponemos un poquito de nuestra parte, pues se puede haber un cambio importante. No todo es dinero. O sea, realmente el dinero es solo un medio para buscar la felicidad, pero no hay felicidad que valga si no ves feliz al de enfrente, ¿sí? Aunque te haga llorar, no le hace.
Ese humo, de plano, dicen que el humo sigue a las guapas. Bueno, solo que sea por eso. Sí. Maestro, ¿de qué escribe usted más? ¿De lo que le gusta o de lo que le enoja? No, de lo que me gusta, sí. De lo que me enoja realmente un poco, sí. No, de lo que me gusta, porque yo creo que siempre hay que dar buenos ejemplos. Y más si uno va a las escuelas y vas a tratar con niños, jóvenes, hay que mostrarles el lado amable, ¿sí? Yo creo que por eso hago música, porque el arte para mí es el lado amable de la humanidad, ¿no? Es la forma, es la parte agradable de entender la naturaleza, ¿sí? Porque bueno, están las ciencias duras, matemáticas, física, todo eso que estudian la naturaleza, pero desde otro aspecto. Nosotros tratamos de recrearla, porque para mí el arte es eso, recrear lo que podemos ver en la naturaleza. Pero aunque no le gusta hablar de la política, pues tiene política, los mensajes que usted da. No, por supuesto, yo creo que yo trato de estar bien enterado de todo lo que pasa. Y no he sido gente que haga música de protesta. Me he nutrido de ella. Sin embargo, yo creo que más bien lo que me interesa es hacer música de propuesta, ¿sí? Porque, pues, es cansado estar sí, no, o sea, llega uno y pues sí, había muchas expectativas, pues ya se fue y no pasó nada, y al contrario, hizo 2, 3 cosas que no debía, y llega otro y lo mismo. Entonces, para mí la clase política, todos mis respetos para ellos, pero sobre todo para aquellos que saben lo que significa ser político. Claro, ¿sí? Los que sí sirven. Sí, los que realmente están ahí por vocación, no por interés económico, que desafortunadamente ese ha sido uno de los grandes males de nuestro país y del mundo en general. Sí, ya atienden a intereses económicos, ¿sí? De empresas transnacionales y todo ese asunto. Y les es muy fácil vender cosas que no son de ellos, repartir cosas que no son de ellos. Pues no sé, o sea, no entiendo yo a esa gente realmente, qué es lo que pasa. Se enferman. Hay gente que yo conocí de joven y bien, pero a la mera hora, ¿qué pasó? ¿Qué es lo que pasó? Se los acaba el poder, Sí. esa ambición de poder. Pero bueno, pues esas son cosas que pasan y así a esos niveles todo eso pasa, y con la gente común como nosotros pues también lo vemos al día con día en el tráfico simplemente, ¿no? Que ya no nos respetamos de repente. Cada quien hace lo que quiere. Maestro, antes de que esta fogata se acabe y se prenda más, me haga llorar más. Para alguien que a lo mejor no conoce su música, ¿qué tema le diría empieza por aquí? Recomiéndenos un tema suyo. Ay, ¿por qué me haces esto? Yo sé que es difícil porque el repertorio es amplio y usted lo hizo, así que seguramente le gustan muchas, no, pues pero mejor los ¿por invito dónde a que empezar? pues ahí ya ustedes verán qué les gusta más. Con la Bola Suriana dejé siempre como 35, 40 temas grabados en su música. Con Rocío hemos grabado también bastante. Yo hice un trabajo de pura música tradicional michoacana, se llama Sones del Corazón. Si quieren escuchar pura música, nada más, ¿no? Instrumental. Y pues no sabría decirles una. Sí, yo creo que más bien pues el trabajo que hemos hecho pues los encuentran en las redes, en el YouTube, en Spotify y esas cosas.
que se acerquen y conozcan todo este amplio repertorio que tiene y que me quedo con ese mensaje positivo, esa música de propuesta que seguramente será muy atractiva para los michoacanos y allende las fronteras, porque es una música pues que le habla a la persona, al humano, no solamente al michoacano. Muchas gracias de verdad por compartir hoy con nosotros y esperemos que haya muchas más oportunidades. No, pues encantado, como te lo dije al inicio, yo siempre he considerado el Sistema Michoacano de Radio y Televisión como mi casa, siempre ha estado de puertas abiertas y un abrazo para todos quienes laboran aquí y hacen posible que esto pues siga abierto para nuestro pueblo michoacano. Muchas gracias. Recuerda que La Fogata está disponible a la hora que usted quiera en YouTube, en Facebook, para que usted lo pueda disfrutar y que aquí lo esperamos la próxima semana. Muchas gracias por habernos acompañado a través del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Hasta la próxima. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó